salve signora zebra tutto bene come no eh sì questa volta la vecchia signora che stai a fare martin vedi dacci un bacetto salve io sono un zebrino zebrotti tutto bene sì ma come tu sei giuventino sicuramente t'hanno riconosciuto ah questo è giuventino come martin ehi salve fateci ma sarei scusate eh siamo in zim siamo in caribu caribu